Шупашкарта «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» курав уҫӑлчӗ. Республика кунне халалласа ӑна кӑҫалхипе 24-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Курав ӗҫне хӑнасемпе пӗрле Михаил Игнатьев та хакларӗ. 200 ытла экспонент. Пӗр лапамра тӗрлӗ ҫӗршыври тата регионти промышленноҫ, суту-илӳ, финанспа патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинчи 140 ытла организаци хӑй ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем курав экспозицийӗсене пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем республика аталанӑвне туллин ҫутатаҫҫӗ. Строительствӑпа архитектура компанийӗсем, электротехникӑпа тӗрлӗ приборсем тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими промышленноҫӗн ҫитӗнӗвӗ, апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ӗҫӗ-хӗлӗ куҫ умӗнче. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли лапам. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти ҫӗршывран тата регионтан хӑнасем йышлӑ килни те ҫирӗплетет. Раҫҫейри ҫичӗ регионти предприятисем акӑ хӑйсен экспозицине тӑратнӑ. Тепӗр икӗ кун ӗҫлекен курав республикӑра пурӑнакансемшӗн те кӑсӑк пулӗ. Кунта сиплев е вӗрентӳ учрежденийӗсем, спорт ҫурчӗсем хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Муниципалитетсем вара паянхи аталанӑва ҫутатнипе танах иртнине асра тытма йыхӑраҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ӑна воду вырӑнне уже кӑмакара ҫунтарса янӑ давно-давно, а эсӗ усранӑ. Ӑна маҫтӑрсам тунӑ, пӗлсе тунӑ, соответственно. Ӗлӗк-авал вӗт магазинта пулман чухне ҫак дорожкӑсемпе ялта курса пурӑннӑ. Хам та арласа курнӑ. Анне лартатчӗ те юнашар мӗн ҫине. Ҫавӑн пек мӗнсем нумай тунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.